Tapno at adama pasayati pa nakaibiyahe dagiti naten ken apit dagiti Manalon iti Region 1 papapartaken ti Department of Agriculture Regional Field Office ti panakaramit ti 190 a farm to market road iti nagduduma nga ili iti nasao ariyon. Sigon iti ahensya marugyan dagiti nasao nga FMR ita at 2026 anaponduan iti nasaruk 1.8 billion pesos. Upat nga ili iti Pangasinan ti adan iti kadakkelan a proyekto. No sa dino 137 sites ti nagtuding mayaramidan iti FMR. Manarimaan ti panakipatang ti ahensya kadagiti maseknan nga LGU para iti napartak ken di kalidad a panakarami dagiti nasao a kalsada. Nakidaw pa iti tulong dagiti dadong mga opisina para iti monitoring dagiti marugyan a proyekto. I-evaluate ho namin sino yung mga kakolaborate namin para ho masigurado na ang Farm to Market Road ng 2026 ay ma-implement ho ng tama. Yung